Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sitaki sipemeng sessureng ri acara tasawuf versi baca-baca memeng napesse pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Mammuare pada engka manekki nalappa barakka pakkamase pole Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, nengka manekki sessureng nalakki ajjappa-jappa disi-disingeng tentunna ri acara tasawuf versi baca-baca ya memeng napesse pole ku Lisa Ridwan Channel 65. Na de' to wallupai untuk sining subscriber e, ya pura subscriber ri Lisa Ridwan Channel, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih sessureng, mammuare Lisa Ridwan Channel makin jaya ke depannya dan tambah jaya ke depannya. Buat pendatang baru aja to tallupai sessureng subscribe Lisa Ridwan Channel, mammuare Lisa Ridwan Channel makin jaya ke depannya. Dan untuk para donatur aja to tallupai sessureng, ya tentunya pura makkiringnge saya ucapkan banyak-banyak terima kasih, mammuare malleppi-leppi dalle'ta nalakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nengka manekki pemeng mabbere sipemeng ku Lisa Ridwan Channel 65. Dan untuk para donatur jangan lupa kirimkan di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi pakkoling nomor rekeningna sessureng di nomor rekening atas nama Lili Susanti Bank BRI di nomor rekening 488101013656537. Jadi untuk sining sessureng ya pura makkiringnge saya ucapkan banyak-banyak terima kasih nasaba pura toni abbagei pakkiringetta, mammuare malleppi-leppi dalle'ta nalakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pada engka manekki pemeng mabbere ku Lisa Ridwan Channel 65. Jadi untuk sining sessureng ya siengka walakki sessureng, untuk sessurekku terutamana untuk anak darae nasaba engka mallaiwenni, iyana baca-bacana sessureng pabbukka parekkuseng untuk anak daraku. Nakku tata carana sessureng le bukka parekkusetta sessureng, iye nakku purani massempajang subuh sessureng, tudanni tapakkoro nappa tabaca sessurengnge, makkeda bacana sessureng, Bismillahirrahmanirrahim. Utimpa matakku, utimpa tajanna lino, pasitimpa parekkusekku, sinna maccoe culeka tabbukka manenni birasa ko karena la ilaha illallah tabbukka ko, ka mabelae macawe e, ollireng manekka jodoku, namaddeppe lao ria, barakka la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Jadi iyanaro sessureng kapang bacana mammuare mabbarakka untuk sessurekku mammuare i nengka maneng pemeng jodota nalakki Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba pura metto napattentu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala jodota ku engka memeng. Jadi iyanaro kapang sessureng lebbi na kuranna millau dampekka maraja, nakku engka tappa sasera dampe-dampekki selaku admin saya undur diri dengan ucapan terakhir daripada saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.